Ripengrang, iarangan na·simang angni jako nikna gita man·enga. Iani damde uan 3300 mangmangsan, uni gimin sakantikon salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Ripengrang, anga da·alde ian second hand mobile dokanona re·baa, Mondol Mobile Repairing Center-ona. Na·song sakantina anga ia video-o aganatgen, badita damchim uarangkoba na·songna anga mesokanggen. Demna kom damniba donga, 3300-niba donga, aro uchi dam rakaaniba donga. Dingtang dingtang mobile-rangko na·song ia dokanode man·gen. Jedake iPhone-ba ong·jamana, OnePlus-ba ong·jamana, dingtang dingtang brand-ni donga. Samsung, Poco, Oppo, Vivo, ua gimik dakgipakon man·gen. Aroba offer-ba donga, na·song sakantina jerangan ia channel-ni through na·song re·bagenchim. Offer donga, uni gimin ia offer-ko man·na gitade na·song sakantin video-ko bon·enba niangbo, anga video-ni bijapchio offer-ni giminba na·songna anga agananggen. Uni gimin na·song joljol niangna maimai dakgipa mobile-rangko man·genchim, badita price-chim aro location details-ko na·songna anga aganatgen. Aro screen-o phone number-ode on·a dongaigen. Uanona na·song call ka·eba ia biapona re·bana gita man·aigen, je biaponiba. An·ching da·o sulsul niangna. Ripengrang, iarangan mobile-rang ong·a nibo, namen bani ra·riko na·songna anga sepangoni mesokatenga, bang·arangan chel·aoni mesokenchimode chel·aoni mesokani agana. Nibo iarang mobile-rang ong·a. Silsila mobile-rang donga, dingtang dingtang mobile-rang, na·song nanggenchim ong·ode contact ka·aibojok. Je dakgipa brand-nikoba na·song man·aigen. Ripengrang, da·ode anga ia malik donga, uni gimin dokanni malik donga, uako sing·aniko dakanggen. Uni gimin badita price-rang ong·genchim uarangkomo. Uni gimin badita komibatgipa price-ara baditarangni ong·genchim mobile-rangara? Ia Realme-rang ong·gen, 3300 ong·gen. 3300. Realme C2, ia Vivo Y91, 3300 ong·gen. Ia Poco C50, 4 GB RAM-ni, 3500 ong·gen. Ia Redmi Note 7, 3500 ong·gen. Komianide? Komianide iarangan ong·genmo? Oh, ia. Dingtang dingtang brand-ni donga. Uni gimin 3300 dakenba ong·genna iarangkode. Uni gimin dam rakbatgiparangara badiachim? Dam rakbat 5G. Ia iPhone 14 Pro donga. Okay, iPhone. 65,000. 65,000-ni ong·genna iade. Ia Nothing. Nothing-ba donga. 8 GB, 256 GB memory, 15,500. 15,500mo? Oi. Ia Redmi 10i 5G, 95,500. 95,500. Ia Redmi Note 12 Pro, aba 13,500. 13,500. Samsung-rang donga, 15,500. 15,500 Samsung. Ia OnePlus 95,500. OnePlus Nord 2. OnePlus Nord 2 mo? Oi, 8 GB, 128 GB. Uni gimin iarangan mobile-de nibo. Aro badita badita damchim uarangko aganatna nang. Redmi Note 7-rang 4500 ong·gen. 4500. Redmi Note 7 Pro. Redmi Note 8-rang donga. Iarangde 4800 ong·gen. Redmi Note 10 Pro Max, 1500. Note 9 Pro Max, 6200. 6200 mo? Oi. 6 GB, 128 GB. Realme 8 Pro, 6500, 6 GB, 128 GB. Oh, ia, 6500. Ia 5G komigipani 6100. 6100. Redmi Note 10T 5G. 5G. Komigipa. Aro ia iPhone-rangko baditachim, iPhone? iPhone ia 256 memory donga, ia 1500 ong·gen. Aro ia 128 GB donga. Iade 1000 ong·gen. 1000 ong·gen mo? iPhone 7 Plus. iPhone 7 Plus. 1000. Oi, 1000. iPhone-rangoni gisepode badita komia ong·genchim? Komibatgipa iPhone-rangoni iano donggipa. iPhone komi donggipade da·o ia XR donga, dam komiani. Baditarang man·gen? 1500. 1500. 1500 on·bo aro na·song iPhone-ko ra·angbo mo ripengrang. Komigipade iPhone 5500 man·aigen, 6s. Ripengrang, iarangan na·song angni jako nikna gita man·enga. Iani damde uan 3300 mangmangsan, uni gimin na·song ra·na gita man·aigen, namnamarang donga iarang. Nikenga na·song. Iarangkode 3300 mangmangsan ne, uni gimin na·song contact ka·na gita gualpanabe. Uni gimin iano na·songna offer-ko aganatna gita kusi ong·a. Na·song jerangan ia channel-ni through re·bagenchim ia mobile dokanona, uni gimin na·songna angni bimingko aganaibo aro channel subscribe ka·e mesokbomo aro video-koba like ka·bo. Uni gimin iano mesokba dokan malikna mesokgenchimode na·songna charger ge·sa free on·gen aro tempered glass-ko na·songna free tekatgen ne. Uni gimin ia namgipa chol ong·a. Jeko agangenchimode na·song jerangan ia dokanona re·bagenchim. Aro iano mobile-kosan palaia ong·aija, unigimin mobile-rangkoba repairing ka·a, unigimin taria, unigimin re·babo na·song jerangan tarina gita sikachim, tarina gita man·gen. Ia offer-de, ian 8-onasan dongaigen ne, unigimin 8-ni ja·manode ia offer-de expire ong·aigenok, maigenok, unigimin 8-na skang na·song jerangan re·baengachim, ia offer-de ianonasan dongaigen. Ripengrang na·song ia angni jako nikna gita man·enga, ian 3300 damni, ian 8-onasan dongaigen, iani ja·manode, iani damde barianggenokmo, unigimin komijawa barianggen, unigimin iana skangan na·song barita man·a, ta·rake ra·na gita na·song joton ka·bo. Ripengrang ia angni jako nikna gita man·enga na·song iPhone 14 Pro-ko, iani damde 165 rakkienga, unigimin 65,000mo ripengrang, unigimin ia na·song nikna gita man·enga namenga. Unigimin na·song jerangan iPhone-rangkoba ra·na gita sikachim, dam rakarangniba donga, aroba dam komianirangba donga, 8000-rangniba donga ne. Na·song jerangan ra·na gita sikachim, ra·na gita man·gen. Ripengrang anga da·ode na·songna location-ko mesokatenga. Iade Dudhnai, Dudhnaini re·bagenchimode ian Jakra ga·aken. Ianona direct na·song nikna gita man·enga ia. Unigimin ua chinade na·song nibo. Iade Dainadubi ba Rongjengoni re·bagenchimode jakasi ga·aken iano. Iano na·song nikna gita man·aigen. Mondol Mobile Repairing Center inenba see donaniko nikna gita man·aigen aro ianoba nikaigen. Ia banner on·tisa git·aha. Unigimin uachi rama donga. Ia chi baknade uan Damaschina re·angna gita man·a. Damas Nisangram rama re·gipa. Ua na·song nikna gita man·enga. Na·songna details-ko mesokatenga. Iade Damas re·gipa rama ne. Ianoni re·barin ianon man·aia. Ia na·song nikna gita man·enga ia. Uade, uan Rongjengoni re·bakoa ba Dainadubi. Ia. Damra Bazar ne ripengrang. Unigimin ia nibo. Name location-rangko nibo aro phone number-de on·a dongaigen. Phone number on·gipa contact ka·aibo. Unigimin ian Damra Bazar. Dokande ian. Ripengrang ia angni jako nikna gita man·enga, ian Google Pixel ong·a, mobile. Unigimin iani damara 12,500 rakkienga. Unigimin gipin dokanrangode bate pala, 13,000, 14,000, 15,000 uan dakgirang palenga. Ong·genchim ong·oba, ia dokano na·songna offer on·engani gimin, 12,500-na na·songna ia mobile-ko on·atengane. Ian na·song nikna gita man·enga. Ripengrang na·song sakantin nikna gita man·aha da·ode video-ko. Unigimin ianona na·song nigenchim ong·ode, na·song offer-ni giminba ma·siaha. Na·song re·babo, aro ga·sugipa offer-rangko na·song ra·angbo. 8-na skang na·songna ga·su ga·su offer-rangko on·enga. Mobile dita dam rakanikoba na·songna komi on·enga. Unigimin re·babo, sakantin visit ka·bo, ia dokanona. Aro na·song maiko ma·sijagenchim ong·oba call ka·bo. Unigimin dingtang dingtang brand-ni mobile-rangko iano man·enga, second hand mobile. Unigimin namnama mobile-rangko na·song man·enga, unigimin na·song ra·na gita man·gen. Unigimin video-ko bon·iniani gimin sakantikon mittelbea.